Sareng èbhu sadhâjâna, sadhâjâna. Pangapora kaulâ, pangapora. Dâ' sè molja Sungalil Bapa' Mama. Langkong Kartini Ibu Mama. Pimpinan Rukun Famili. Sè molja Pak Haji Mas Odi Miftahul Arif, kasala'an ta' langkong saporana. Sè èsajjhâ bilân mola, samangkèn pon padâ tekka. Sukalil bapa'na mama. Andi' karjâ padâ tekka, la-bhâlâna padâ apolong, sampèyan pon padâ ontong, pon padâ ontong. Napa polè nèka Mesrun bapa'na Yeni. Ta' katèngghâlan si'en Bapa' Supandi. Matrasu bapa'na Rika, Hasi jhughân bapa'na Yogi. Saini Bapa' Erol, Ma' Erol, anèka jhughân bâdâ tami bapa'na Peri. Panyabis kaulâ jhughân dâ' Bâ' Nur Kholis. Ta' katèngghâlan Haji Tabrani, Haja Ama Alo, bapa'na Rizky. Alo. Along-polong padâ senneng, padâ senneng. Napa polè kaulâ nyabis ater dâ' Pa' Kalèbun. Sè molja Kalèbun Budi Setiawan, Kalèbun Tana Mèra. Anèka Maniwet, katowa grup nèka ta' kaprah. Kong-langkong kaulâ ta' mèntawi. Sè molja Pa' Kalèbun Saroji. sampèyan bhunga. Bârâmma sampèyan sennengnga, Pak Suhali. Tapè ghâna tekka kajâ. Ngabâs ana' pon padâ bârâs, Pak Maman. Dhu ngabâs ana' padâ bârâs.